i Syna, i Ducha Świętego. Duchu Święty, poprowadź nas, proszę, przez tą drogę krzyżową, abyśmy jeszcze bardziej zjednoczyli się z Panem Jezusem. Stacja pierwsza. Jezus przyprowadzony do Piłata. I na śmierć wkazany, tak? Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, błogosławimy Tobie. Jest przez krzyż i mękę swoją świat opuścił, który został skazany na śmierć. Ludzie go osądzili, mimo że był taki dobry dla nas. Panie Jezu, prosimy Cię, naucz nas, byśmy my nie osądzali innych ludzi. Naucz nas nie krytykować i nie osądzać. Jezus bierze ciężki krzyż na swoje ramiona. Z miłości do nas. Nie brakuje mu odwagi. Panie Jezu, naucz nas przyjmować też trudności naszego życia. Byśmy oddawali je Tobie. Który za nas cierpiał rany. Stacja trzecia, Gabuś. No popatrz, co się stało. Obata. Pan Jezus upada po raz pierwszy pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż mękę swoją świat odkupić raczy. Przyszła Maryja. Przyszła Maryja do Pana Jezusa. I odcięła lany. Przytuliła go chyba, co? Tak. Tak. Kłaniamy Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Panie Jezu, Ty nam pokazujesz, że na drodze krzyżowej zawsze jest Matka. Także na naszych ciężkich chwilach, przeżyciach musimy pamiętać, że mamy Mamę Niebieską, która jest przy nas i która dodaje nam sił i odwagi. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja piąta, Aureliko. Siema, z której pomaga nieść Jezusowy krzyż. Kłaniamy Ci się, Panie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Stacja szósta. Synka Weronika otwiera twarz Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Jezu, jest także Weronika na Twojej drodze odważna. Stacja siódma, Gabuś. Znowu upada. Znowu upada po raz drugi. Panie Jezu, już masz tyle ran. Tak wszystko Cię boli. Upadasz, nie masz siły. Ale jednak podnosisz się, by dać nam zbawienie. Panie Jezu, prosimy Cię, naucz nas odwagi powstawaniu, po naszych złych uczynkach, po upadku, po naszych słabościach. Za nas cierpiał